का कम्पिटिभि नाय तंनाय खाजान ताकुकटाय बुकुक संनो लामसगो आं किशोर खारची मतायनि सिमी और जे तिनी पुइल्या मताय रेजाक माने खारची मतायनि पुइल्यानि सालो तिनी सोंमानखा और खारची मताय खालायनाय खापang ताकु खापंनि खुक्ति खोनानाय तिनी ताम ताम मताय रेजाक ता खुनो पुइल्यानो लामसगो खुलुमुंग याफारो खारची मतायनि खुलुमुंग याफारो कम्पिटिभिन फाइसिं तैनाय खुलुमुंग याफार लामसगो ओंके तिनी तो पुइल्यानि सा ओंके तिनी पुइल्यानि सालो tamo tamo motai rejaka ba busik rok thari jaka taklai toy ko ba hanyo bosaro waisa polya je tabo asar masni sukulo ostomin dinong kai niko pulya puja ko tharungta phas pujangta tin phongo to motai gati nakya motai gati nei phe rasuk pa kya chok pa kya kai manimong ge punboli ma khayo buk ma saro ba kya angkai tutel angkai kai pon by toktui farok 108 ta tini niyom ni bolima khalayo jau bosor wacha karja yang matain tong mane abar ka bosor wacha sane rok borno thumui dogo 108 ta bolima saru acha angke khana angke ma khana kai khana the ka salama sa kai thangnai abo bisi thugino salo thanai bosoro to boli rogungli aba karja gi tongmani thanai bosoro ko to boling ya karjak tongmana ba hai government dog ko bolibo to hotat khaire ka kai ke bono hotat ni kai saima yang thangka saima ni bisonga samane bisa boli chole thaka chini niti biti agini siri siti ni tomong chamong je raja mal theke mani ja ko femene hotat ke boto khaire ka jotana atong sai thama ke tirpor ba sirok tuma kubuni to pa tuma chin to pa bebaksi tirpor ba sirok jotono atong sai thama kya apore bhaki bolibo tong ka nei tirpur khotriyo samaj rok tangai bahake bolibo dong kani borok tangai malakya tangai malayai borok ko asuk lakya angkai borong ni bising tini sing khobor maka taklai jesa ka bono bowling chinai nei on belai kaham kokung ka belai hamjaka lukubasi bor bo jotona hamjak ba kya joto boron tong thosa ba kya karon ka sini siri siti o jeng oba hake mang potoi bosono che sini kuldetno jeng bosoro wachaka hake kulumoi tong je pari mane bukhali changbo angkai pun masang basa kai sing pholi tong mane angkai takla ke joto bono santush tong jaka ekmatro korna ni painting manager ti simiche jatri ni boli chilo yangai borok jotono khadu jakai tongbayo abo to kono khadu na korei ekmatro tabok sudu boli kharchi pujani pakyanga kai patlon porenga kai apro salama saka boiso leke apro phayei khlai pai mano apro bu khlai pai mano angkai tini ni joti kangke phungni mutai paikha ke tabo dip jara rogo ba kuno mutai de tongko abun ya tai to kuno mutai kare sarbarta somoi simen sudo onobuk maro acha khalik tam onobuk maro abun ya golo ke sari go ke aroti sari go angkai arati simi khai chatra simi sokang kanyo mutai mutru jak chinai cha angkai tanjini phungo simi se chatra sogo yakai mondir soklai mutai doglong khuk jak chinai acha bela bela ke hambai kompetitif faising te hain hai kharchi motani khaka hamtai khulum ya ang media rong bela ke hamjama kha kokor bela hamna ke kha kokor ni ane hamjong mure khata ge khapang takute bukuk sok nokha je bongke khapang jeta chontai yagulo kanke naran deurai abo hai no gailam to abo hai no khapang bukaisa pot ge bos hakna ka je bai ke motai rok jaka tinin joti to motai paikha phiaba jadi manosi tongo tabu pandemic ni bagine phaime afano aboni ya gulobo motai paimun ya gulobo a phaine khalai phai manai ne engka nai tong de competitive nongno salbrum na sing kharchi motai ni update na ni sai tong nai te kharchi motai ni bini raida ritino tei nong bas kang tei phaine nai tong de competitive asu joti chin lagi tamon bagi nangno paipilai hambai jato nono kharchi motai ni hain hai kha kaham hamja mungtai khulumung ya paro kaham tong di tei buino kaham tong na redi ojaro pandemic ni jarao vaccine na di buino vaccine na ne khatong redi hambai